Oke. Mau kemana lu bawa tas? Gue nyariin aja sama Iqbal. Oh, gua nggak lihat gue. Mana ya itu orangnya? Lo mau ikut gak? Mau kemana emang? Naik gunung. Berapa bayarnya? 150, udah lengkap deh pokoknya. Lu mau ikut gak, Bi? Gua nggak duit. Ya elah, lu nyari aja kek. Mumpung masih nggak ada waktu. Nyari di mana? Nyari di mana aja? Masih ada waktu nih, Bi. Gua nggak kerja gua. Kerja apaan kek deh? SPU. Nah, ya udah nggak apa-apa, yang penting duit. Bang Ambali gimana, mau ikut gak? Gak ada duit gue. Kerja sama nih, kayak Abi deh tuh lo cari kerjaan. Ya udah deh. Kapan terakhir? Nah, minggu ini. Minggu ini terakhir. Iya, minggu ini. Ya udah deh. Udah deh. Ayo deh. Lu kan udah bayar sama gue Udah. nih. Kita berangkat deh ya. Ayo. Gue duluan nih. Ya. Ayo tuh sana. Hati lu. Wah, enak nih, Bi, naik gunung nih, Bi. Oh, lo kuat. Kuat dong gue. Eh, kaki lo aja kayak gajah. Kuat. Serius. Serius. Yaudah yuk. Ayo. Ayo. Ya kita cari duit yuk. Kali aja ada di jalan ketemu Ayo cari kerjaan. dulu duitnya di mana. Ayo, Bang. Ayo. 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 Jalan. Gimana nih kita nyari duitnya? Ayo jalan aja dulu deh. Biar ketemu tuh sama orangnya. Oh dia tuh. Itu dari mana itu? Bukan ikut ke gunung. Bisa nanya kagak. Emang ayo deh. Jalan. Mana nih? Biasanya ada kopi nih. Mana bini gua nih ya? Capek banget. Banyak banget Iya. hari tumbenan nih. Cucian gue. Ih. Ini jaket abang gue nih. Bang Ben. Dari luar negeri dibelinya. Duh, mana baju gede-gede lagi. Ana, Iya, Bang. kopi mana kopi? Kopi lo nggak ngeliat, Bang. Ayo lagi jemur nih baju lo nih banyak cucian Lo gue. ngelawan aja dibilangin laki. Cepetan nih, gua mau ngopi. Aduh, Bang. Udah deh, abang aja deh, Bang. Yang ke warung ya, Bang ya. Kan semalam kan abang minum juga itu. Emang kopinya udah habis? Iyalah, Bang. Tolong ini, Bang ya. Tuh lihat tuh cucian gue banyak banget, Bang ya. Ya bentar ya. Iya, Bang. Awas tuh. Iya. Pakaian gua mahal-mahal tuh. Iya, Bang. Belinya di luar negeri tuh, ya. Iya, bawel. Ah, dasar si abang Ben. Nggak tahu apa bininya lagi repot begini, tinggal atuh doang dijemur. Minta kopi segala, ya udah deh, gua ke dalam dulu deh. Masakin air dulu deh, buat kopinya. Hah. Top, top, top. Jaket bagus tuh. Oh itu. Ori tuh. Ori. Ayo. Tuh, jaket sama celana bagus. Oh iya tuh bagus tuh. Mal, ambil, Mal. Tahan, ambil. Gua tungguin sini. Lo kenapa? Lu ada deh berdua deh. Gua nggak bisa ngambil. Ya elah, ngobrol kan tuh. Ayo. Lu ada deh berdua deh. Awal lu kabur lu. Enggak. Tungguin ini. Gua liat orang. Plastik. Plastik mana? Balik dah. Kantongin lagi plastiknya. Jalan. Ah. Lumayan duit buat camping. Cepet nih. Deh, sana. Tuh lumayan nih. Sini. Kopi gua itu. Oh, Nih. Bang, mari. Sini. Tinggal cepet lu. Oh, gagal. Bengong. Waduh, nih pintu. Apa? Kemana nih orang ini? Aneh, ini lo. Iya, Bang, tunggu. Nih, lo bikinin kopi. Aduh ya, Bang ya. Kan ayo kan masih repot tuh mau jemurin baju abang tuh. Ya udah, lepasan sono. Iya, bawel. Lah, kok cuciannya kemana ya? Ih, kosong. Ya Allah. Bang, gitu. Apa? Ini baju lu kemana bang? Jaket lu yang bagus yang dari luar negeri. Ah, yang bener. Iya bang, tuh nggak ada. Lah, Kemana, pada kemana nih? Ya Allah bang. Bangsat nih, maling kerjaan nih paling. Nggak tahu bang. Mana mahal-mahal tuh pakaian gua. Iya. Nah, ini juga bang topi anak dinas lu nih. Waduh. Anak lu si Irji buat Hilang juga. Nggak ada bang, gimana dong bang? Sekarang gini aja dah. Lu tunggu rumah ya. Gua yang nyari dah. Lu maling. Iya bang, iya bang. Orang ajar. Ya, lu gebukin tuh bang ya. Iya. Banyak tuh orang Iya kan dah. yang berani maling rumah kita bang. Tungguin rumah. Iya bang, kurang ajar emang ya. Aduh, ada-ada aja. Mau sapu pusing deh. Neng jemur di rumah gue. Deh. Sini. Gua tunggu di bang, gua tunggu di gang nih. Iya. Jemur. Jemuran siapa lu dijemur di sini? Gue. Hah? Perasaannya lu nggak punya jaket begini deh. Punya siapa coba lu? Punya gue. Angkatin nggak lu? Kalau nggak gue buang-buang. Aduh, iya. Hah? Iya. Angkatin. Nggak mau ngejemur lu, bandel lu. Tanya pelit bener. Udah amat, buruan, angkatin. Jemuran orang dijemur di sini lo. Lama lo. Lu Punya siapa sih? tanya kepo. Kepo-kepo kalau orang tua ngomong tuh bener. Iya. Oh, buruan. Ah, udah tahunya mau ngejemur. Ke taruh jemuran orang. Sana. Bandel nih anak. Dasar pelit. Biarin. Pelit. Sialan. Kenapa lu bawa lagi? Ya gue pelit, nggak boleh jemur di rumah gue. Oh, gua ada ide nih. Jemur di kebun aja, jemur di kebun depan. Ayo deh. Sekarang Ayo. kita ke lantai. Bang, Tanah Abang langang sejak corona kok. PSBB diperpanjang beli ya. Panjang banyak pedagang kok, banyak toko-toko nan tutui. Orang daerahnya nak ada nanti boro. Bahaya kok, tuh Tanah Abang kok bahaya. Kasihan loh. Ah. Hei, dah. Lihat orang nggak lewat? Nah, ada orang Pak, Pak. Orang yang bawa buntelan tuh, bawa cucian gua tuh. Lihat ya? Enggak. Nih lu lihat. Ngatain gua lu. Ngomong apaan sih nih? Panjang-panjang orang ngecek kira bisa nya mengecek dah. Ya Allah. Jemur di mari nih. Iya. Jemur di mana? Jomelin nggak orangnya? Ya. Enggak. Nggak jomelin lagi sama orangnya. Udah jemur sini aja nih. Udah yuk. Ya. Bal, badan lu mau jemur gak sini? Sekalian. Wah, mudah-mudahan kering nih. Kalau kering kan bisa dijual. Lumayan jadi camping kita. Akhirnya jadi juga ya, Bang. Kita camping. Kuat nih. Kaki gua naik gunung. Bisa aja celepuk. Opak. Tali opak. Loh, pakaian siapa nih? Sundelan nih, dijemur motor gue. Numpang, Oh, punya siapa nih? Bang Mas. Angkatnya nih. Gue buang-buangin nih. Beli banget lo. Cepat, gue mau jalan nih. Jemur di motor orang lo. Nggak ada jemuran lain apa? Ayo, Cepat. Oh, Oh, payah pelit. basah tuh motor gue tuh. Pelit lo, pelit. Gimana nih, Bang? Cucian nggak kering-kering. Udah jemur di depan aja deh. Mudah-mudahan kering nih, kita jadi camping nih. Iya. Wah, siapa itu ya? Kurang ajar di futsal tuh. Itu manusia apa setan tuh ya? Bertiga tuh. Hei, ini apa-apaan nih? Jemur di gawang nih. Yang satu, hei, ulekan. Tusukan gigi. Wah, ini mau beranak lagi nih, apa-apaan nih? Numpang bang, hujan. Orang pada mau main bola. Banget lo, aduh. Enggak gua aja apa? Oh, angkat. Lu sembarangan aja lu. Lu anak siapa sih? Pak Kingkong. Sono. Oh, mau main bola ngejemur. Cepetan nih. Cepetan. Apa lu, aduh. Lu barang boleh nyolong ya? Wah bang. Enggak bang. Sono. Keluar. Yang satu udah kayak jangkrik lagi. Baru rebahan. Nyari deh. Nyari dulu. Duduk. Aduh, baru rebahan. Iya, susah juga nih. Gitaran. Hei, lu masih di sini aja lo. Adonan kue dongkal. Udah balik deh, balik. Ayo, lagi cepuk air, sono. Perut lu. Keluar. Orang mau main bola juga lo. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kemana ente? Ini rumah aneh, Tat. Iya, ada yang ngembat. Apaan yang diembat? Jemuran aneh, hilang. Oh, ada jaket gitu yang bagus. Tahu nggak ciri-ciri orangnya? Nggak tahu, Sat. Nih, yang tahu, Sat. Yang tahu. Gimana ciri-cirinya? Bertiga orangnya. Gemuk, ya atau kurus, ceking, krempeng. Iya. Ah, satu lagi. Oh, tinggi ya kan? Ceking gitu. Oh, aneh tahu tuh. Nah. Insya Allah deh kalau aneh ketemu tuh orang, aneh kasih tahu deh. Iya, orangnya ya. Iya. Barangnya yang kayak gimana nih? Iya, jaket. Baju, iya, udah, yang ditimpa jaket apa lagi? Baju lah pokoknya. Iya udah deh, siap deh. Ntar insya Allah aneh kalau ketemu, aneh kasih tahu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang jemur sini aja nih. Ya kering. Tan deh. Waduh, astagfirullahaladzim. Hei, ini ngapain tadi lo? Numpang jemur bang. Numpang jemur. Jemur tempat jemuran apa lo? Kurang ajar lo. Lo benar nggak? Iya bang, iya bang. Iya. Nan. Iya bang. Hei, lo anak mana? Anak King Kong. Anak King Kong. Oh. Pelit lo, pelit. Pelit, pelit. Bang. Ya. Jemur lemari aja nih. Iya, bener nih. Ngomong ada orang nih. Ayo deh, ntar deh. Woi, lagi ngapain lu? Cabut. Waduh, lu sialan pada lu. Lu mau jemur di truk gue. Jalan pada. Aduh. Duduk dulu deh. Langsung di mari aja deh. Langsung dulu deh. Mana? Jemur di rumah nggak bisa. Di mobil nggak bisa. Di rumah orang diomelin. Tahu. Mana nih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben ente tiga-tigaan nongkrong di sini. Lagi ngapain ente? Lagi ngaso. Lagi ngaso, Ustaz. Lagi ngaso. Lu kenapa, Bang? Mau berak. Di sana. Nih, Ambali kenapa? Mau berak. Kencing. Apa gemeter? Kencing. Waduh, aneh jadi bingung nih. Tadi Bang Bento ya kehilangan barangnya Dan gua ikut-ikutan Dan. Ditimpe. Colong. Ciri-cirinya orangnya gendut, ceking. Tuh. Wah, nih kayak topi gua nih. Oh gitu. Ini topi anak gua nih bener nih. Orang dari mana lo? Wah, ajar juga lo. Biarin, Tat, jangan pisahin, biarin. Biarin nih anak, kurang ajar nih. Sabar bang, sabar. Gua kurang gua nih. Sabar. Oke, sabar, sabarin ya. Jangan sekali-kali lagi lo. Iya, biarin. Iya. Ini bener nih barang ente bang. Ini barang ente nih. Iya, Sat, bener Sat. Jaket aneh tuh mahal tuh. Iya. Bener nih. Gagu. Sar. Udah deh. Astagfirullahaladzim, kenapa ente nyolong sih? Itu nggak boleh, perbuatan zolim. Anetat lagi butuh duit. Buat apaan? Buat camping. Astaga, itu nggak boleh, itu zolim namanya, nyolong tuh dosa. Jangan kayak pak pejabat kita yang sarain orang juga begitu. Nggak boleh, nggak baik. Tapi pada ngaji gak sih? Kagak. Ustaz. Ya udah ntar ente ngaji, ntar Ustadz kasih jalan solusinya ya. Iya, Ustadz. Ngaji yang benar, biar nggak begitu perbuatan jelek begitu ya. Iya. Orang tuanya siapa sih? Hah? Bang Firman. Oh ya udah ntar aneh kasih tahu deh, ya. Deh pulang deh pada semua. Ya jangan lupa tuh ngaji ke tempat Ustadz ya. Iya. Pulang deh, sono. Waalaikumsalam Ustadz. Iya. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh.